Wouhinner soll mäi Wee duerch den Educatiounssystem mech féieren a wat wëll oder kann ech spéider ginn? An deene Froe ronderëm d'Orientatioun ginn d'Schüler am Lycée Belval vu Quatrième u begleet. Si solle weider un hirem Projet professionnel schaffen, un hirem Projet de vie. Mir begleeden si dobäi. Si kréien dann d'Chance, Stagë weider ze maachen bis op Deuxième. Si hunn am Kader vun eise Semaine de découverte hu se Kontakter mat de Professionellen. Dee Kontakt bréngt se also a Betriber a si kënnen sech mat Leit austauschen, déi an de jeeweilege Beräicher schaffen. Iwwer dee Wee solle se méiglechst vill kenneléieren. Je veux être dans le domaine social, je veux être dans l'humanitaire, aider les autres etc. Mais je me rends compte avec ce stage que je ne veux pas le faire avec des personnes âgées, donc que la tranche d'âge n'était pas la bonne et c'est cette semaine de stage là qui m'a permis de pouvoir m'en rendre compte. Ech sinn duerch de Beruff komm duerch eng Visite an der Semaine découverte. Ech war deemools an enger AD an ech wosst net onbedéngt wat ech wollt man an hunn ech mech einfach bei meng Lieblingsautosmark gemellt. Mëttlerweil ass den Emmanuel am drëtte Joer am Betrib a wéilt no der Ausbildung am léifsten do bleiwen. D'Potenzial vun der Natur ass ëmmer nees erstaunlech an d'Initiateure vum Projet Smart by Nature hunn dat och fir d'Educatioun erkannt. Hei komme Kanner mat spezifesche Besoinen a klenge Gruppe beineen a si verbréngen esou vill Zäit ewéi méiglech an der Natur. D'Piliere sinn, dass mer an eng ganz kleng Grupp sinn, dass mer ëmmer am Team schaffen, Enseignant an Educateur, an dass mer ganz, ganz vill dobausse sinn an der Natur, Déieren, Bësch, Goart. Mir bauen eng Dénges vun Déieren fir protegéieren an waarm ze sinn. Zum Beispill Beien, Mécke, Wierm. Villecher, Hues. Saache schneiden an bauen. Smart by Nature versicht eng Bréck tëscht dem Fondamental an dem Lycée ze schloen. Wa mir hei am Gaart sinn, wéi elo virdrun, wou mer hei d'Bändches Heck gebaut hunn, huet d'Madame Oliveira Mathé mat hinne gemaach. Dat heescht, si maache Mathé an an engems setzen se et direkt ëm, andeems se am Gaart schaffen, heibausse schaffen. Wa mer am Bësch sinn, maache mer dat och esou, datt se ëmmer iergendeng Matière hunn, sief et Däitsch, Franséisch, Mathé, Culgé, gëtt alles direkt konkret sur place geschafft. Dat heescht, et ass Schoul dobaussen.